Тус-тӑванӑмӑрсем, самана авӑрӗнче пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Паянхи кӑна чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи, куҫаруҫи. Анчах та вӑл ҫак ӗҫе ниҫта та нихӑҫан та ятарласа вӗренмен. Тен, ҫавӑнпа та пуль унӑн кашни хайлавӗ чӑн пурнӑҫӑн ӳкерчӗкӗ пекех. Ева Николаевна Лисина 1939 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Именкасси ялӗнче ҫуралнӑ. 1962 ҫулта Мускаври Тимирязев ячӗллӗ ялхуҫалӑх академине пӗтернӗ. Тӗп хулари ботаника садӗнче Сеченов ячӗллӗ медицина институтӗнче вӑй хунӑ. 20 ҫул ытла ют ҫӗршыв литературин Пӗтӗм Союзри библиотекинче аслӑ редакторта ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтрах Щепкин ячӗллӗ театр училищинче пулас чӑваш артисчӗсене тӑван чӗлхе вӗрентнӗ. Ева Лисина ытларах ачасем валли ҫырать. Унӑн хайлавӗсем ҫӗршыври тата Германири пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсенче мала тухнӑ. Кӗнекисем тӗрлӗ чӗлхепе Шупашкарта, Мускавра, Финляндире, Швецире, Японире пичетленнӗ. Ҫапах та пурнӑҫри чи пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ Библие чӑвашла куҫарни, тет ҫыравҫӑ. Ева Лисина Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Митта Ваҫлей ячӗллӗ преми лауреачӗ. Ева Николаевна, тӗрлӗ енӗпе палӑрнӑ ҫынсен пурнӑҫӗнче тахӑш саманара хӑйне евӗрлӗ ҫакнашкал улшӑнусем пулса иртни час-часах тӗл пулатпӑр. Калӑпӑр, вӗсем пурнӑҫӗнче нихӑҫан та ҫак профессипе ӗҫлес тесе шутламан та, анчах та ҫакнашкал ҫаврӑнса тухнӑ та пач урӑх ҫул суйласа илнӗ. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, эсир те ҫӗр ӗҫченӗ пулма шутланӑ вӗт-ха. Мускава тухса кайнӑ, ял хуҫалӑх академинче вӗреннӗ. Эп писатель пулап тесе, паллах, нихӑҫан та шухӑшламан. Эп сӑвӑҫ пулап тесе ман пичче шутланӑ. Тӳрех вӑл курӑнать ун дневникӗсенче. Ман вӑл пачах та пулман. Пачах та пулман, нихҫан та шухӑшламан та. Вӑл ну таҫта пулнӑ пуль ӗнтӗ вӑл. Пурнӑҫа ӑнланни, ҫутҫанталӑка курни. Пур ӗнтӗ ҫавӑнта вӑл темле тӗвӗленнӗ. Ӑна вӑхӑт кирлӗ пулнӑ пулӗ. Мӗн те пулсан ҫавна уҫса яма. Вӑл уҫӑлса кайрӗ пачах та кӗтмен ҫӗртен. Эп биолог, ӗҫлеттӗм биомика лабораторийӗнче, биолог. Ҫавӑнта Хабаровскран килнӗ аспирант пурччӗ. Питӗ ачи хӑйӗн пӗчӗк ачисемшӗн тунсӑхлатчӗ. Ҫав кӗнеке туяннӑ. Кӗнеке хӑй хӗрачи валли. Ҫавна уҫрӗ те ман пуҫ ян янраса кайрӗ. Эп темӗскер ӑнланса илтӗм. Акӑ пӗле ҫырмалла. Вот. Ман кролик выртать унта. Ман мана сӑнав пырать опыт. Эп ҫав ҫинчен мансах кайнӑ. Вот. Вара эп темӗскер ӑнкарса илтӗм. Вӑл Витеслав Незвал кӗнекиччӗ. Вӑл ҫырнӑ «Вещи, дети», вӑл ҫав пекрех ачасем валли ҫырнӑ кӗнеке. Вот. Вара киле кайнӑ чухне ӗҫ хыҫҫӑн троллейбуспа каймалла пӗр 20 минут. Эп пуҫра ҫав хамӑн пӗрремӗш кӗнекене ҫырса хутӑм. Ун хыҫҫӑнах эп ҫыртӑм «Сивӗ ир» ятлӑ калав. Эп нимӗн те пӗлместӗп пурнӑҫра. Эп тӗрӗссипе каласассӑн лайӑх ҫырма та пӗлместӗп. Вот. Но эпӗ вӗреннӗ чухне, паллах, питӗ лайӑх вӗрентнӗ хӗрача пулнӑ. Вара сивӗ ир. Вара ҫав сивӗ ир ман тӳрех ҫав тери халӑх йышӑнчӗ ӑна лайӑх. Пирӗн айхи кайнӑ та ялта те сан ҫинчен кӑна калаҫаҫ тет. Ева хӑҫан тата мӗн тумалла? Ҫырса парать. Эп каларӑм, мӗнле ҫырса парать? Вара халь тытӑнтӑн ӗнтӗ терӗ. Халь малашне сан ӗҫлемелле ӗнтӗ терӗ. Вара питӗ хӑраса ӳкрӗм. Эх, пуҫа ӑҫта пырса чикрӗм. Мӗнле кӑна хӑтӑлмалла-ши ҫакӑнтан? Мӗнле йӑнӑш туса хутӑм-ха эп ӑна терӗм. Вара тетене каларӑм, эп урӑх ҫырмастӑп терӗм. Вара каларӑм, эс вара тет, вӑл намӑс ӗнтӗ халь тет. Ҫынсем вуланӑ, санран кӗтеҫҫӗ. Вара эп пӗтрӗм терӗм. Ара, ҫакӑнтан пуҫланчӗ те Ева Николаевна ҫыравҫӑ пурнӑҫӗ. Паллах, енчен те пӗр ҫыравҫӑпа тӗл пултӑмӑр пулсан, сирӗн уйрӑм кӗнекесене, уйрӑм хайлавсене асӑнмасӑр пултараймастпӑр. Халь палӑртса хӑвартӑр-ха, эсир сирӗн пӗрремӗш кӗнеке «Сказки» тухни каларӑр. «Сказки» пулнӑ. Ун хыҫҫӑн вара чӑвашла ҫырма пуҫланӑ эсир. Ага. Ку вӑл тен ӗнтӗ пулнӑ пуль Геннадий Айхи Ав ҫавӑн чухне тетӗр витӗмпе пулнӑ пуль. Ага, сире халь пӗлсех каларӑм. Ҫавӑн чухне эп ҫырнӑ вӗт-ха «Сивир» текенни. Тете ҫавӑн чухне каларӗ, ӑна халь чӑвашла ҫырас пулать терӗ. Ҫав кӗнеке тухса кайнӑ. Эпир Шупашкара килнӗ. Шупашкара килнӗ. Мана та чӗннӗ ҫавӑнта. Эпир ларатпӑр апат ҫиме. Унта чей ӗҫетпӗр. Ман Энди Пасси тесе шутлать. Энди Пассика мӗнле лайӑх кӗнеке тухса карӗ тет. Халь хӑш кӗнеке пирки калаҫатпӑр эпир? Халь хӑш кӗнеке пирки калаҫатпӑр? Ҫӗньял ачисем. Ҫӗньял ачисем. Пӗрремӗш клуб тухнӑ чухне. Вӑл калать, мӗнле лайӑх кӗнеке тухса карӗ Ева тет. Ките калать, мӗнле кӗнеке? Халь кӑна тухса карӗ тет. Мӗнле кӗнеке? Каллех сисмесӗр юлнӑ Геннадий. Эпӗ курман-ха Ҫӗньял ачисене. Халь кӑна пичетленнӗ. Вӑл леш чӑвашӗ калать, ӗнтӗ почти пулас. Вӑл каларӗ, халь илсе килчӗҫ терӗ пирӗн пӳлӗме терӗ. Тете халех илсе килнӗ пул терӗ. Вара эпӗ кайрӑм та илсе килтӗм. Уҫкаласа пӑхрӗ вӑл ӑна. Ҫӗньял ачисем-ҫке-ха, вара каларӗ. Ну, вуласа пӑхатпӑр-ха ӑна терӗ. Вуласа пӑхнӑ ӑна вӑл кайран. Ӑна вӑл вуласа пӑхнӑ. Вӑл унӑн чи юратнӑ кӗнеки пулса тӑчӗ кайран. Кайран. Ӑна вӑл калать, вӑл тет ман ҫинчен ҫырнӑ тет. Эп вара калам, сан ҫинчен ҫырман ӑна терӗм. Унӑн кӗнеке ячӗ Ҫӗньял ачисем терӗм. Унта тӗп геройӗ Марине терӗм. Марине мар терӗ. Арҫук терӗ. Арҫук. Арҫук тенӗрен аса илтӗм-ха. Хӑвӑрах каланччӗ пулас. Арсений Тарасов вӑл та Патӑрьел районӗнчен тухнӑ паллӑ пирӗн чӑваш ҫыравҫи. Вӑл та пӗррехинче сире калан тет, ман ҫинчен ҫырман-ши ку кӗнекене тесе. Вара мана ҫав ача, мана вӑл питӗ тӗлӗнтерчӗ. А кунта пурте кулса вилес тет. Эп ӑна ҫырса кӑтартнӑ японсене. Унта терӗм, Арҫук марем, Ева аппа тетес мана ӑҫтан пӗлетӗн тетӗп калам. Ачасемпе калаҫнӑ чухне питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Эп калам, ну пӗлмесӗр кулнӑ та мӗнле сан лайӑх-ха та. Ҫапла ҫав терӗ. Мӗн тет, мана пӗтӗм ял саламлать тет. Арсений Тарасов калать. Арсен, вӑл Арсюк пулнӑ, Арсюк Тарасов пулнӑ. Эп ӑна пӗлмен вӑл Арсен. Пӗр мӗнле саламлать-ха сана терӗм. Арсюк сан ҫинчен кӗнеке пичетленсе кӑларнӑ тет. Шӑп пӗтӗмпе ман ҫинчен вӗт-ха тет. Ӑҫтан пӗлетӗн ан тет. Ох, ку Арсюк ятлӑ. Ку пирӗн ял ачи мар, вара эп каларӑм. Пирӗн ҫап-ҫав терӗм, ял ачи терӗм. Сан ялу та хитре пуль-ха терӗм. Турхан тет. Турхан ҫине юнашар вӑл. Вара вӑл ҫав ача пулнӑ. Эп ӑна вилес пек юрата паха. Мана пурте саламлаҫ терӗ. Вара вара тетенине калатчӗ. Чӑвашсем хамӑр ял ачисем пурте ку эпӗ теҫ, ку эпӗ теҫ, ку эпӗ теҫ. Но эп ӑна ним ҫырма пӗлменнипе, нимӗнле ҫырма манӑн ҫемӑ та пулманнипе мӗнте пулсан шыраса тупас тесе хам ачалӑхри ҫав, ҫав пулса иртнисене ҫырса парать. Ҫапах та ку вӑл автобиографи теме пулать кӑштах та пулин. Вӑл ӑна чӑнах та автобиографи теме пулать. Чӑнахах та. Шупашкара тарни, ӑна мӗнле килни, эп уншӑн укҫа вӑрлани, мӗнле илсе килчӗ, чӑнахах та пӗтӗмпе пулса иртнӗ япаласем. Унтан вара вӑл мана тытӑнчӗ вӗрентме. Эп ҫав тери пӗрре вӑл, эп вӑл мана кӑшт мӗн тунӑ ҫавӑн тек юратнӑ кӗҫӗн йӑмӑкне. Питӗ пӗчӗккӗ эс терӗ. Сана тытӑнас пулать тӗреклетме. Вара кашни каҫ эп арҫын ачасемпе кӗрешеттӗмччӗ. Вара эп ҫав тери ҫапӑҫакан пулса ҫитрӗм. Ялан шутлаттӑмччӗ, арҫын ачисем черетпе тӑччӑр терӗ. Вара эп шутларӑм, пуҫ урлӑ мӗнле ҫапсене пуҫ урлӑ ывӑтма вӗренес тесе, ну хӗрача ывӑтаймасть. Ӗненес те килмест те паллах, анчах та Елена Николаевна суйманнине питӗ лайӑх пӗлет. Питӗ кулӑшлатчӗ. Ну сысна ҫурисем, ӑна клевер татса килсе парать, унта чӑххисем, паллах, чӑн-чӑн автобиографи. Каласа хӑвартӑмӑр, эсир ятарласа литература институтӗнче вӗренмен. Ун пирки Геннадий Николаевич Айхи те сире пӗррехинче те йӗплесе, те шӳтлесе каланине эсир час-час аса илетӗр. Унта вӗренме кайманни вӑл тӗрӗсех пулнӑ тесе. Ага, мана вӑл ял хуҫалӑх ҫинче кӗресси вӑл пуҫра та пулман вӑл. Вӑл пӗр хӗрачана юратса пӑрахнӑччӗ. Леш ҫакӑнта каятчӗ. Ҫакӑнта каятчӗ. Ага, ҫакӑнта. Ун чухне вӑл Мускавра кӑна. Вара тете калать, ой, эсӗ те Ирина та пӗрле вӗренсен мӗнле эп телейлӗ пулнӑ пулӑттӑм. Вара эп мединститута кайма докуменчӗсене панӑ, вӑл ман аслӑ пичче, мана ним те калаймастӑп. Аудиторине кӗтӗм, йӗтӗм куҫҫульпе, мӗншӗн тесессӗн ял хуҫалӑхне каясшӑн мар. Вара тухрӑм та тете терӗм, эп ҫав тери чӑнах та ҫак академире вӗренесшӗнччӗ терӗм. Вӑл вара кӗрсе кайрӑм эп ӑна. Вот кӗрсе кайнин вот вара ҫав Айхи текенни тытӑнчӗ мана вӗрентме. Вара кашни вырсарни кун иртен пуҫласа каҫчен эпир ларапӑр Ленинкӑра. Вара вӑл халь мана мӗн тӑвасшӑн? Вӗрентесшӗн вӑл мана. А кун чухлӗ кӗнеке илсе парать, хӑй ларать. Сосиска кайса ҫиеттӗмӗрччӗ малтан. Сосиска ҫитерет вӑл мана йӑмӑкне. Унтан ак кун чухлӗ кӗнеке илет, на пилӗк-ултӑ кӗнеке. Пастернак, Цветаева, Ахматова. Ман ҫавсене вуламалла. Вӑл хӑй, вӑл хӑйӗн предмечӗсене аппаланса ларать. Ман унта экзамен памалла зоологипе. Эп калат, тете ман тете тенӗ, ман зоологипе мӗн ӑна ӗлкӗрет те, эс кӑна мӗн ту. Вара вӑл ҫавна вулатӑн, вара вӑл хӑшӗ кӑмӑла кайрӗ. Эп ӑна питӗ лайӑх ӑнланса ҫитрӗм Генӑна, мӗнле ответлемеллине. Вара эп ӑна ҫырса илеттӗмччӗ пӗр-пӗр сӑввине лайӑх кӑна. Тӑватӑ кӗскен-кӗскен, эп пурне те пӗлеп те лайӑх. Пуринчен ытла мана ку кӑмӑла кайрӗ. Молодец. Улталаттӑм ҫапла. Ун хыҫҫӑн тухатӑн та Ленинкӑран, хӑпаратӑн ҫӳлелле Герцен урамӗпе, унта консерватори. Ун хыҫҫӑн эпир кайпӑр концерта. Концертра та ҫавах. Эп пӑхса, аха, кам, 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 кам. Сана пуринчен ытла мана Моцарт кӑмӑла кайчӗ. Эп ӑна калатӑм, кам кӑмӑла кайрӗ? Моцарт. Тӑр-ха ҫакӑнта. Кӗсекес. Халь ман хыҫҫӑн Моцарт, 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 Моцарт 100 хут кала. Моцарт, Моцарт, кала Моцарт, Моцарт. Сирӗн пӗрремӗш вӗрентекен пурпӗрех пулнӑ сирӗн тете. Тетене ҫак Сибирь тухрӑман ҫак кӗнеке каларӑм. Ман чӑнахах та каймалла пулнӑ терӗм литература институтне. Эх, ухмах терӗ, эс пӗлместӗн хӑвӑн телейне. Эс терӗ, мӗскершӗн лайӑх ҫыратӑн терӗ. Мӗскер калас тетӗн, ҫавна калатӑн, шаплаттаратӑн терӗ, шӑп лектереттӗн терӗ. Сана халтан яратчӗ соцреализм, мӗскер пулнине вӗрентсе терӗ, спасибо тесе кала терӗ, ҫав ҫавӑнта кайнӑшӑн терӗ. Чӑнахах та ҫавӑн пек. Хӑш-пӗр ман питӗ ҫав тери асаплӑ ҫулта, асаплӑ ҫулсенче ҫырнӑ калавсем эп питӗ унта ман тӗлӗнмелле япаласем пулса тухрӗҫ. Ну, ҫыракан чӑнахах та ҫавна хӑй чӗртсе ирттерет пулсассӑн, хӑй курнӑ пулсассӑн, вӑл ҫитет тӳрех мӗн патне те. Ҫав энерги вӑй, ҫав асапӗ, ҫав шухӑшӗ ҫитет вулакан патне те. Вот. Нимӗҫсем ҫавна тӳрех курса илчӗҫ ӑна вӗсем. Тӳрех туйрӗҫ ӑна вӗсем. Вот. Ку ҫӑкӑр чӗлли калава нимӗҫсем ӑна ятарлӑ радиопередач, радиопьеса тунӑ пирки каланӑччӗ эсӗ. Унта вӑл янранӑ ҫак нимӗҫ хумӗ радиостанцире темиҫе хутчен те. Вӑл питӗ вӑл ҫӗнтернӗ ун чухне 1680 калав ярса панӑ ҫав тимӗс мӗнене. Тӗрлӗ ҫӗршывсенче. Калав янӑ вӗт-ха унта. Российӑран пулнӑ, ун чухне Советский Союз. Ҫавӑнтан вӗсем пӗр-пӗр ҫӗршывран илсе ҫавӑн писательсен конкурсне ирттернӗ. Ку Совет Союзӗнче ҫыракансенчен килнӗ. Унта пулнӑ 1680 калав. Ӑна вӗсем тӳрех тупрӑмӑр терӗ. Унта пулнӑ Копелев, нимӗҫсен енчен жюри членӗ Мартин Вальцер, питӗ пысӑк писатель. Пирӗн енчен пулнӑ Копелев. Ку калавӑн содержанине каласа тӑмастпӑр пуль халӗ. Пирӗн куракансем пӗлеҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Но виҫ сӑмахпа калас пулсан, унта эсир илсе каятӑр хӑвӑр акӑра пульницана район центрне ҫапла вӗт-ха? Аха, ман аппа вӑл. Ман сирӗн аппара, хӑвӑрӑн аппара. Эпӗ ӗмӗрпе ҫак аппапа пурӑнатӑп. Ҫапла, паян кунта эсир унпа пурӑнатӑр. Ун пирки кӑштах ман ыйтса пӗлес килет, анчах та литература хайлавӗсем патнех таврӑнас килет. Сирӗн хайлавсем вӗсем ӗнтӗ пӗтӗмӗшле илсен прозӑлла ҫырнисем ӗҫсем ҫапла вӗт-ха, анчах та нумайӑшӗ тӗпчевҫӗсем унта хӑйне евӗрлӗ поэзи пур тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Кун пирки мӗн калама пултаратӑр эсир? Ну, вӑл, вӑл, аха, вӑл ку питӗ тӗлӗнмелле ыйту. Вӑл ку питӗ тӗлӗнмелле ыйту. Я ӑна сире питӗ лайӑх та ӑнлантарма пултаратӑп пулӗ. Вӑл вот сӑмахран эп ҫырнӑ калав. Эп ӑна кайран хам вуласа якататӑп. Вот вуланӑ чухне эп ӑна сӑвӑлла вуланӑ пек. Ҫав проза кӗнекинче эп редакциленӗ чухне ҫак пуплевре, ҫак предложенире пӗр сыпӑкӗ ытлашши пулнине те сисетӗп, е ҫитменнине те сисетӗп. Вот чӑнахах та илсе пырать сӑвӑлла вуланӑ тесе калама пултараймастӑп, но эп ӑна сӑвӑлла вуламалла ҫӑм ҫак проза вӑл сӑвӑлла вуланӑ пекех тикӗссӗн те лайӑх вуламалла. Ҫавӑнпа редакциленӗ чухне мана редакцилен пурӗ питӗ йывӑр. А кунта вӑл редакцилесе пыра, эп шухӑшӗпе мар. А кунта пӗр сыпӑкӗ нумайрах ӑна кӑларса пӑрахмалла е хушмалла. Эп ҫав тарана ҫитиччен редакцилетӗп. Вот ҫавӑн пек. Шалти поэзи те пур кунта. Ева Николаевна, ҫапах та пирӗн куракансем сире ытларах ӗнтӗ ача-пӑча калавӗсем, хайлавӗсем ҫыракан пек пӗлеҫҫӗ, ҫапла хаклаҫҫӗ те. Хӑвӑр вара паянхи чӑваш ача-пӑча литератури пирки мӗн каланӑ пултӑрччӗ? Мӗнлерех аталанса пырать вӑл? Чӑваш, пирӗн чӑваш ача-пӑча литератури пирки, ҫапла. Вот эп сире мӗскер каласшӑн. Ача-пӑча литератури вӑл, хӑш чухне кун пек пулать. Пысӑккисем. Пысӑккисем валли, пысӑккисем тепӗр. Пысӑккисем валли ҫырнӑ сӑвӑҫ калать, начартар, ну, ачасем валли каять. Ҫавӑн пекки пур. Ачасем валли каймалла мар шӑпах та. Ачасем валли каймалла мар ун пекки. Ача-пӑча литература вӑл пач урӑхла литература. Вӑл питӗ пысӑк литературӑна. Ӑна пысӑккисем валли ҫыракан пысӑк писатель хӑш ӑнланмаҫҫӗ. Ӑнланмаҫҫӗ ӑна вӑл. Вӑл пач урӑхла литература вӑл. Вот, вот. Вӑл ача-пӑча валли ҫырам-ха сӑмаха. Вот тетте ҫинчен ҫырам, аккӑна ҫырам. Вӑл пач урӑхла. Вӑл ача-пӑча писателӗ вот чӑн-чӑн ача-пӑча писателӗ эпӗ шутлап, вӑл ытарай. Эп ҫавна Николай Ытарай. Ҫавӑн пекех ҫырса куҫарнӑ пулсассӑн ҫак ача-пӑча валли ҫыракан ҫаксен Андерсен премине илме тивӗҫлӗ. Вӑл чӑн-чӑн ача писателӗ. Вӑл урӑхла ҫынсем вӗсем, урӑхла ҫынсем вӗсем. Вот вулатӑн сӑмахран ача-пӑча валли ҫырнӑ. Вӑл, вӑл информаци питӗ лайӑх. Вӑл лайӑх та илтӗнет вӑл. Ну вӑл ача-пӑча литература мар вӑл. Вӑл урӑх япала. Ӑна ятарласа калӑр ачасем валли ҫырас хӗтесем пек ларса ҫыраймасть пуль. Ҫыраймастӑн, ҫыраймастӑн. Вӑл хӑй пулать. Вӑл пӑхать те, от кӗрсе каять. Вот ача-пӑча литература мана хама питӗ савӑнтарать. Ӑна питӗ савӑнтарать. Вӑл мана питӗ лӑплантарать, мана вӑй парать темелле. Мӗншӗн тесессӗн пысӑккисем валли ҫырнӑ чухне мана питӗ асаплӑ япаласем ҫырать эпӗ. Ева Николаевна, каҫар та кун пек ыйтнӑшӑн, анчах та ачасем те вӗсем тӗрлӗ саманара тӗрлӗ ачасем. Калӑпӑр, эсир ҫырнӑ калавсем нумайӑшӗ вӗсем 60-мӗш ҫулта, 70-мӗш, 80-мӗш ҫулта ҫырнисем тейӗпӗр. Халь эпир асӑннӑ калавсем те, халь вӗт-ха ачисем те, ӑрӑвӗ те урӑхларах та. Вӗсене тивӗҫтерме пултараҫҫӗ эсир ҫырнисемпе. Вӗсене пулӗҫ-и вӗсем паянхи ачасем? Эп ӑна эп кӑна ӑнланма ӑнлантарма эп ӑна ӑнланса та ҫитеймест пуль-ха. Е ача вӑл пурпӗрех ача, ун чунӗ ача ҫавах вӑл, ача ҫавах. Вӑл сӑмахран вӑл фантази шутласа кӑларать. Ну халь урӑххисемпе кӗрсе каҫ вӗсем, ӑна темскер те пур унта. Тимӗр-тӑмӑр ытти япаласем Ҫавсем, ҫавӑн, ҫавӑн. Ну вӑл ҫавӑн пек ҫеҫ аталанса пырсассӑн, ҫавӑн пек ҫеҫ аталанса пырсассӑн, вот хальхи технологи темскер, тем те выляҫҫӗ, тем те шутласа кӑлараҫҫӗ, ялан экран ҫине пӑхаҫҫӗ темскерсем, пӗлместӗп. Вӑл, вӑл ҫавах та вӑл, вӑл пӗр енне фантазие аталантарать лайӑх, ну тепӗр енче ман шутпа сӳнсе пырать пуль. Питӗ-питӗ ӑслӑ ҫемьесем пулсассӑн, икӗ енне те тытса пырсассӑн, вӑл, паллах, тӗлӗнмелле вӑйлӑ пулать. Сирӗн хӑш-пӗр калавсенче калӑпӑр хупа хӑлха Илюк питӗ тӗлӗнмелле юмах тесен тӗрӗслех пуль-ха ӗнтӗ ку, мӗншӗн тесен унта слонпа ҫыхӑннӑ, ытти чӗрчунсемпе ҫыхӑннӑ. Мӗншӗн аякран килет ҫак чӑваш ачи патне таҫтан аякран слон килет? Калӑпӑр, кӳршӗ ялтан унта пӗр-пӗр чӗрчун килӗ пымасть пулӑшмашкӑн йывӑр вӑхӑтра. Питӗ, питӗ, питӗ тӗлӗнмелле ыйту ку сире, эсир мана чӑнахах тӳрех ярса илтӗр. Вӑл аккум пек. Ман хӗрача пур. Хветуҫ ятлӑ. Хӑвӑрӑн хӗр пирки сӑмах. Ӑна, унӑн ячӗ кукамӑш ячӗпе панӑ. Вот. Питӗ туслӑ эп. Вот. Эпир ялан вылятӑмӑр ҫемьене. Эп ӑна слон ҫури илсе патӑм. Слон ҫури. Тете. Тете. Ну, слонсен ҫакӑн пек, вӑл таҫта аякра пурӑнать ҫавӑн пек. Ун чухне вӑл пӗчӗккӗ ӗнтӗ. Пӗчӗккӗ, ага, хӑрать. Питӗ интереслӗ. Вара вӑл калать, инҫере пурӑнать. А вот кунта пур-и слон? Кунта слон ҫук. Вӑл зоопаркра ҫеҫ. А лер ҫав ҫӗршывра, вӑл таҫта инҫере, вӗсем вӑрмантах ҫӳреҫҫӗ ҫавӑн пек. Ҫынсем, вӗсем ҫынсене пулӑшаҫҫӗ те, пӗрене те йӑтаҫҫӗ инҫе. Инҫе, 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 ага, питӗ. Вӑл, вӑл калать, питӗ интереслӗ, калать. Эп калап, тен, те вӑл мӗне. Вара вӗсем тухса ҫӳреҫҫӗ, ҫӳрет. Эп каларӑм, тен, килеҫ те вӗсем пирӗн пата. Ҫакна вӑл астуса юлнӑ. Ялан каҫпа мӗн тусассӑн алӑк патне пырать те ҫапла тӑрать. Фенечка, а что ты ищешь? Я думаю, что может уже дядя Илюша пришел, Илюк. Кашни кун. Слон ҫури. Ага, ага, слон ҫури килет иккен ун патне. Очень добрый слон, и питӗ лайӑх. Ведь я могу подружку, конечно. А ялан ҫапла ҫӳрет алӑк патӗнче. Виҫӗ ҫулхи хӗрача. Ага, хӗрача, ага. Эп калап, что там ищешь? Я сейчас думаю, говорит, может, Илюк уже пришел. Илюк тени пӑрнӑ. Илюша мар, Илюк тени. Или вӑл мана йӑлӑнтарсах ҫитерчӗ, кашни кун кӗтет. Эп ӑна килмест тесе калаймастӑп. Да. Вара халь шутларӑм. А мӗн мало куман ку хӗрача пек это же очень далеко высоко. Питӗ инҫе мӗнни ҫӗршывӗ. Унтан унтан килсессӗн те халех ҫитеймест. Вара эп шӑп географ пулса тӑтӑм. Аха, инҫерен. Унта халь кант панчен килет вӑл, ун каҫмалла, унтан тата унта леш Эверест тӑвӗ те пур, Нанга Парпат текен тӗлӗнмелле ҫӳллӗ ту пур. Джомолунгмин ҫӳллӗшӗ 9 ҫухрӑма яхӑн. Хупах хӑлха Илюк. Хупах хӑлха Илюк. Вӑл спектакль пукане театрӗнче нумай ҫул пырать ӗнтӗ. Театрсем пирки калаҫса карӑмӑр та, театрпа сире ҫыхӑнтараканни тата та пурнӑҫра пӗрре мар пулнӑ. Калӑпӑр, драматургире эсир пьесӑсем нумаях ҫырман пулсан та, анчах та Ҫамрӑксен театрӗнче сирӗн пӗр пьесӑна сцена ҫине кӑларнӑччӗ пек астӑватӑп. Ӑҫта? Ҫамрӑксен театрӗнче. Аха, ладно. Ҫавӑн пирки. Аха, бомжик. Бомжик. Ну вот ҫапах та вот шутласа пӑхсассӑн, ман ялан вӗт ҫав мӗнле, ну паллах вӑл ман аппапа ҫыхӑннӑ. Эп ялан аппана хӳтӗлетӗп. Унтан ҫынна ҫак ҫынна ман пур вӑл ҫав енӗ. Ҫак ҫынна пулӑшмалли эп тӳрех куратӑп. Ҫак ҫын вот, вот ларать, эп ӑна куратӑп эп ӑна. Ӑна вӑл ҫак чирлӗ аппапа пурӑнниех туса ҫитерчӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа эп ачасене мӑшкӑланине, хурлантарни, маншӑн вӑл хама хурлантарниех пулчӗ. Кӑна эп мӗншӗн ҫыратӑп ҫапкаланчӑк? Ҫапкаланчӑк эп ӑна паллах хӗрхенетӗп ҫапкаланчӑк. Ҫапкаланчӑк вӑл ҫав кушак ҫури мар вӗт-ха вӑл ҫын. Ҫын. Вот. Эп ӑна шутларӑм та ҫав пӗр эп курнӑччӗ пӗр япалана, ҫавах мӗн турӗ, ҫав ачана хӳтӗлеме ҫырнӑ пек пулса тухрӗ. Эп хӑш чухне хамӑрӑн тӗп пасара ҫӳретӗп. Тӗп пасара ҫӳретӗп. Ҫавӑнтан ку енчен килет, а ку енчен каҫмалла. Эп каҫрӑм та унта. Пӗр арҫын, те вӑл ӳсӗртерех те пулӗ, пӗлместӗп, ӳсӗртерех те пулӗ. Ҫамрӑк ачана ачи пӗр 10-12-сенче пулӗ вӑл. А капла хупланӑ ҫӑварне, ҫӑварне хупланӑ, капла сӗтӗрсе пырать таҫта. Хӑрушла ӳкерчӗк. Таҫта сӗтӗрсе илсе каять. Ачи урипе ҫапла сӗтӗрӗнсе пырать. Эп сире каласа пама та пултараймастӑп, мӗскер вӑл маншӑн ҫакӑ. Вот. Вара эп леш енчен чупса каҫма ҫук, мӗне тӑрать хӗрлӗ ҫутӑ, семафор. Эп хам мӗн тӑвасса пӗлместӗп-ха, но мана ӗнтӗ вӑл хӑрушӑ. Ҫакӑнта ҫынсем ҫӳреҫҫӗ, пасара тухаҫҫӗ, ҫӳреҫҫӗ. Ну, вӑл пӗр 20 пӗр 15-20 метр ҫапла сӗтӗрсе кайнӑ курнӑ пек. Леш енне каҫса каҫрӑм ҫав семафор ӗҫлеме пуҫларӗ, вӑл ҫуккӑччӗ. Вӑл таҫта кӗтессе сӗрсе карӗ. Ҫавна эп ялан эп айӑплӑ теп, мӗншӗн тесессӗн эп ҫавна пулӑшаймарӑм, кайран шыраймарӑм. Вӑл эп пӗлместӗп мӗскер япала вӑл. Вот тен ҫавӑнпа та пулма пултарнӑ, мӗншӗн тесессӗн ку вӗт-ха вӑл ну ҫура тепӗр, пӗчӗк ача. Кунта ҫав каллех хӳтӗлесси пур. Николаевна, халь каласа кӑтартатӑр та эсир. Шел пулин те, ку спектакле хам курайман Ҫамрӑксен театрӗнче. Анчах та пӑхсан вӑл питӗ паянхи куншӑн социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пек. Ун пеккисем час-час тӗл пулатпӑр, шел пулин те ҫакнашкал киревсӗр ӳкерчӗке. Мӗншӗн паянхи куракан ӑна хапӑл туман-ши, мӗншӗн ҫук вӑл ҫак спектакль театр залӗнче? Ӑна Оринов питӗ юратса лартнӑччӗ. Ӑна питӗ тата ват кушаккине ман хамӑн вот эп вӗрентнӗ вӗт ачасене мӗне Щепкин ячӗллӗ училищӗра. Ҫавӑнта вылять унта кӑтри те пӗр. Вӑл эп ӑна кӑтри теттӗмччӗ. Вӑл вылять питӗ чаплӑ вылять. Унта кӑшт мӗнӗпе кӑшт пӗр-пӗрне ӑнланманни пулчӗ. Ун чухне тӗп режиссерӗ Иосиф Дмитриевич вӗт-ха вӑл. Вӑл каларӗ, питӗ лайӑх классикӑллӑ мӗн терӗ, пьеса терӗ, анчах эп ӑна мӗне йышӑнма пултараймастӑп, мӗншӗн тесессӗн унта православи сисӗнет терӗ. Ну, эп ӑна питӗ юрататӑп, ну, Оритов лартать пуль-ха. Ӑна питӗ юратса. Вара ӑна мӗнеччӗ, ҫавӑн чухне Мускавран и Петербургран килчӗҫ, лаборатори терӗҫ, лаборатори мастерства ҫавӑнта кӗртнӗччӗ ӑна ҫав куне. Вара ҫав ялан мӗне вот аякри ҫынсем мана ырларах, ырӑрах тӑвасшӑн пулмалла. Вара пӗри каларӗ, это классика. Вот пӗчӗккӗ чухне пионер, комсомолец ҫавӑн чухне мӗнле калатчӗҫ мӗне турӑ ҫук. Эп нихӑҫан та каламан. Эп ҫавӑн пек калаҫу пуҫланса пынине эпӗ питӗ вӑйлӑ сисеттӗм, тухса шӑвӑнаттӑм. Эп нихӑҫан та каламан. Мана ҫавӑн пек туйӑнатчӗ. Эп ҫавна каласассӑн Турӑ ҫук тесессӗн, эп ҫак самантрах вилсе выртатӑп. Вот ман ҫам пек пулнӑ. Вот. Вӑл Библи эп халӗ мӗн тӑвап, халь пач урӑхла курат хӑш-пӗр япаласене. Тӗрӗссипе каласассӑн, нумай япалана каламастӑп, мӗншӗн тесессӗн ҫын ӑна, ӑна питӗ нумай калаҫмалла, нумай япалана ӑнлантарма, ӑна нумайччен калаҫмалла ун ҫинче. Эпӗ ҫапах та куратӑп, эп Библи куҫармаллах пулнӑ манӑн. Ман ҫавӑнта ҫитмелле пулнӑ. Эпӗ кунта пӗр мӗнне илсе килтӗм, мӗн япала вӑл? Мӗн япала вӑл? Сӑмахран, куҫарма пуҫланӑ чухне эпир Библи куҫарма пуҫланӑ, Раҫҫей Библи пӗрлӗхӗ, РБО тетпӗр. Пӗр вӑхӑтра 91-мӗш ҫулта пуҫарса ячӗ Библие те ҫичӗ, те сакӑр чӗлхене куҫармалла. Унта эпир пулнӑ чӑвашсем, пушкӑртсем, осетинсем, якутсем тата темиҫе. Вот. Вот шутлӑр-ха. Эп куҫарса лартӑм 19 ҫул. Ак ҫак сылтӑм алӑпа. Алӑ ман ӗҫлеме пулчӗ ҫак алӑ. Пӗччен куҫарма ман тесӗр ӑна. 91-мӗш ҫулта пуҫланӑ. Шӑп 19 ҫул ӗҫленӗ эп ӑна куҫарнӑ. Библи тухни 10 ҫул. 30 ҫула яхӑн. Ҫавсем пӗри те халиччен те Библи куҫарса кӑлараймаҫҫӗ. Халиччен те. 30 ҫул хушшинче. 2009-мӗш ҫулта астӑватӑп-ха паянхи пекех чӑвашла Библи туллин тухсан каланӑччӗ Раҫҫейри иккӗмӗш халӑх чӗлхи тесе. Вырӑсла тата чӑвашла. Ҫавсем халӗ те кӑлараймаҫҫӗ. Мӗн япала вӑл? Мӗн ҫитмест? Мӗн ҫитмест? Эп мӗн ҫитменне питӗ лайӑх пӗлетӗп. 30 ҫул ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. А ман вӑл мӗнле хӑвӑрт кайрӗ. Ман ҫав сӑмахсене калас килмест, но анчах та ҫавӑн пек пулса тухрӗ вӑл. Вӑл суйласа илнӗ ҫак ҫынна. Эпир унта пуҫланнӑ вӗт-ха 4-5-ӗн. Пӗрле ӗҫленӗ. Ҫав йышра паллӑ, сумлӑ ҫыравҫӑсем, поэтсем те, халӑх поэчӗсем те. Аха, тата икӗ мӗне, икӗ редактор. Эпир пӗрле ӗҫленӗ 5 ҫул. Кайран тӗрӗслесе пӑхсассӑн пӗтӗмпе калаҫ, ҫакӑнтан пӗрне хӑваратпӑр. Ҫак малалла ӗҫлет. Вӗсем мана ҫавӑн пек суйласа илнӗ. Урӑхла каласан, ҫак чӑвашла куҫарнӑ Библие йӑлтах сирӗн куҫарусем кӗнӗ пулать. Аха, вӑл ҫавӑн пек пулса тухнӑ. Эпир вӗт-ха унта пысӑк ушкӑн ӗҫленӗ тесе шутласа тӑратпӑр. Вара тытӑнатӑп. Хамӑр малтан куҫарниех вӗсем халь ман патна килчӗҫ. Вӗсене хамӑр малтан куҫарниех тепӗр хут куҫарма кӗрсе карӑмӑр. Пӗтӗмпе ҫӗнӗрен куҫарнӑ. Пӗтӗмпе. Ӑна пӗтӗмпе пӑхса тӑраҫҫӗ богословсем, кайран тӗрӗслеҫҫӗ вӗт. Тата сире каласшӑн пӗр япала. Эп те малтан леш ман тени те калатчӗ, эс питӗ лайӑх прозаик, ялан Библипе ларать. Ҫук. Вӑл пулса иртрӗ ак ун пек. Пӗтӗмпе ҫав ӗҫе куҫни. Халех Турӑ тӑвать. Эп Щепкин ячӗллӗ училищӗре ачасене вӗрентнӗ. Унта пӗр ача вӑл тӑлӑхчӗ, питӗ мӗнӗ. Вӗсене пурне те юрататӑн. Пулас чӑваш артисчӗсене вӗрентнӗ шырама. Чечня 95-мӗш ҫул. Эп унта мӗн кӑна курнӑ ҫав Чечняра. Эп мӗн кӑна. Унта вут-ҫулӑм витӗр тухнӑ курса. Вот юлашкинчен Толстой юрт текен мӗнӗ пур. Ау, эп ҫавӑнта ҫитнӗ. Эп ӑна ыран ирхине тепӗр хӗрарӑм вӑл Мускав облаҫӗнчен. Унта хӑрушӑ историсем пулса иртнӗ. Эпир ҫитрӗмӗр ҫав яла, Толстой юрӑ. Унтан те пире унта мӗнле ҫитнисем, унта хӑрушӑ историсем. Ун чухне Саша Яковлев вӑл ҫакӑнта ҫамрӑк чӑваш ҫук, вӑл ҫамрӑк чӑваш артисчӗсен ушкӑнӗнче вӗреннӗ. Унтан ӑна салтака илнӗ. Халь ӗнтӗ салтак ҫавӑнтанах илсе кайнӑ Чечняна. Вот. Вара, Господи, эп мӗн калаҫатӑп? Ну, пӗр каланӑскер, вара эп халь шырама пуҫларӑм. Ҫав салтак, ялан калаҫ салтак амӑшӗсем те, ялан ҫавна шыратӑп. Вот минеральные воды текен ҫӗре ҫитсессӗн халь пурте саланаҫҫӗ. Пӗрисем ак кунталла каҫҫӗ, теприсем ак кунталла каҫҫӗ. Эп вот мана пурте калаҫҫӗ, ертсе пыраканни пурччӗ унта, а кунсина кунта каймалла. Ҫук, эп урӑх ҫӗре кайрӑм. Эп питӗ тӗрӗс тунӑ. Саша Яков ҫавӑнтах пулмалла. Воздух патӗнче. Но эп ӑна пӗлместӗп-ха унӑн мӗннине. Вот. Вара унта хӑрушӑ, унта тискер, каласа пама та ҫук. Унта вилӗм те юн, унта пӗр вӗҫҫӗр юн. Нимӗн те курмастӑп. Эп вара мӗн турӑм та, пӗр-ик утӑм турӑм та ҫав траншейӑна кӗрсе ӳкрӗм унта. Вара ҫав траншейӑна аран-аран-аран эп унта упаленсе тухрӑм, урана каруса пӑхрӑм та ура ман мӗне хуҫӑлман. Вот, вот сире вот Турӑ умӗнче калатӑп, вот Турӑ хӑй курса тӑрать. Эп ӑна нимӗн те хатӗрленмен вӗт. Вот вара эп ӑна тӑтӑм та каларӑм. Вот мӗнле вӑл ҫав кайран мана священник ӑнлантарчӗ, мӗнле вӑл чунран тухакан кӗлӗ. Вара эп ӑна каларӑм: Господи, оставь меня в живых ради моей сестры, терӗм. Лизука пӑхакан ҫук. Вара ҫав сӑмахӗсене каласа та пӗтереймерӗм. Эп тӳрех туйрӑм. Каласа та пӗтерейм, эп ӑна калатӑп, эп ӑна илтет. Турӑ ҫавна пӗтӗмпе илтет. Илтет вӑл ҫакна. Эп ӑна каласа та пӗтереймерӗм. Вара ҫавӑнта мӗне, эп шӑма та пуҫланчӗ. Вара пырса тӑчӗ ман ҫурӑм хыҫне. Вӑл мана кайран мана ыйтса пӗлчӗҫ пӗтӗмпе, ман духовно отец та ыйтса пӗлчӗ вара. Вӑл мана ҫавӑнта пырса вут пырса тӑчӗ. Ҫав вучӗ, ҫулӑм вучӗ, мана вӑл пӗлӗт патне ҫитниех туйӑнчӗ. Вот ҫавӑн пек вӑл. Вот. Эпӗ акапа тӑрап та вӑл сывлать. Эпӗ та акапла тӑвап та вӑл сывлать вӑл. Ҫавна ҫаврӑнса пӑхсассӑн эп кӗл пуласса пӗлетӗп. Ҫунса каятӑп ҫакӑнтах. Ҫунса кайӑп ҫакӑнта. Вара ҫав тӑнӑ чухне, ҫав тӑнӑ чухне вот хам мӗн туйнине мана этем сӑмахӗ каласа параймасть ҫав вӑл. Эп ҫав вӑл ҫав вут тӑнӑ чухне вот эп нихӑҫан та ҫавӑн пек юрату курман. Ҫак вут вӑл, юрату вӑл. Питӗ телейлӗ. Вара пӗтӗм ман икӗ куҫран ҫам те шапӑр, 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 шапӑр ҫухать. Ку вӑл 95-мӗш ҫулта пулнӑ. Эпир Библи куҫарма пуҫланӑ 91-мӗш ҫулта. Вот. Эп ҫакӑнтан килсессӗн, ҫакна пӗтӗмпе каласа парсассӑн, мана хамӑрпа ӗҫлекен богослов редактор каларӗ, Ева, дело не в студенте. Дело в том, что ты был отправлен туда Господь, чтобы ты был, стал переводчицей Библии. Теперь вы настоящий переводчица Библии. За вас уже бояться не надо. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн вӗсем мана суйласа илсе пӗтӗм текста ман аллине панӑ. Ҫапах та халь каласа пӗтермерӗмӗр эпир Саша Яковлевӑн шӑпине пӗлесех килет. Вара ҫав чухне ҫак самантран пуҫласа Турӑ умӗнче хамах калатӑп, эпӗ чӑнахах та Библи куҫарма пултаракан теме юрать-и? Библи ӗҫне пӗтӗм чунтан вӑй ҫитнӗ таран тӗрӗс куҫарма пултаракан, тӑрӑшакан, ӗмӗтленекен ҫын пулса тӑтӑм. Вара Саша Яковлев шӑпине пӗлес килет ҫапах та. Турӑ чӗрӗ тӗкел хӑварчӗ Саша Яковлева, вӑл килчӗ, вӑл ӗҫлет, унӑн телейлӗ ҫемйи пур. Турӑ шӗкӗр. Ева Николаевна, 20 ҫула яхӑн Библие куҫарас ӗҫе халалланӑ эсир. Каларах эсир Ашмарин словарӗпе час-час усӑ курнӑ тесе. Мӗн пытармалли Ашмарин ҫырнӑ сӑмахсен нумайӑшӗ паянхи кун пирӗн кулленхи калаҫура ҫукка. Тен, унта ҫапах та ҫӑмӑлрах сӑмахсемпе ытларах усӑ курмалла пулнӑ, ытларах ҫын лайӑх ӑнлантӑр тесе Библие е кунта урӑхларах пӑхмалла пулни ку ыйтӑва? Вот Библи куҫарма пуҫласассӑнах тӗрӗслеҫҫӗ богословсем. Сирӗн чӗлхере мӗнле сӑмахсем пур? Турӑ пур-и? Пур. Бог есть? Есть. Господь есть? Есть. Как это? Турӑ. А почему опять? Турӑ же, ты же сказал, что это Бог. Вӑл пач урӑхла сӑмах. Вӑл пирӗншӗн вӑл питӗ анратса яракан ыйту пулнӑ. Мӗншӗн тесессӗн эпир нихҫан та ӑна илтмен вӗт-ха. А кайран ӑнлантарма пуҫлаҫҫӗ вӗсем. Унӑн хӑйӗн пур ячӗ. Унӑн сӑмахран ячӗ, унӑн питӗ нумай. Пурне те пӗлте, пурне те тытса, тӗнчене тытса тӑракан Турӑ, хӑтаракан Турӑ. Ҫӳлхуҫа тӗл пулать сирӗн. Господь, мӗн вӑл Господь? Турӑ текен сӑмаха Библи питӗ мӗне асӑрханса усӑ курать. Унӑн пулмарла ҫак ят. Эпир малтан хуҫа сӗнетчӗ. Вара Ҫӳлхуҫа эп ӑна тупрӑм, чӑнахах та ҫавӑн пек. Вара ҫак мӗнре эпӗ пурне те ӑнланма пулать. Священниксем пирӗн питӗ Турра ӗненекен тӗлӗнмелле ҫынсем. Вӗсем питӗ сыхӑ тӑраҫҫӗ. Вӗсене те аптӑратсана мӗнле пулма халь пулать вӑл ҫавӑ. Вот. Вӗсене ӳкӗте кӗртме вӗсене ҫӑмӑл ӳкӗте кӗртме май ҫук. Вӑл питӗ тӗрӗс, мӗншӗн тесессӗн ӳкӗте кӗртмелле мар вӗсене. Вӗсен пӗлмелле ҫавӑн пек кӑна. Вара Ҫӳлхуҫа патне ҫитсе тухсассӑн питӗ пулӑшрӗ. Чӗлхеҫӗ, пирӗн питӗ пысӑк чӗлхеҫӗ. Петров Николай Петрович университетра вӗрентекен профессорччӗ вӑл. Вара вӑл ҫав Ҫӳлхуҫа сӑмах ҫинчен калаҫнӑ чухне священниксем те пурччӗ, вӑл пурччӗ. Эпӗ ӗнтӗ Ҫӳлхуҫа ҫинчен каласа паратӑп. Вӑл хӑй тухать ҫав сӑмахӗ. Тухни кӗнекерех тухать, унтан Малахий пророк кӗнеки хӑй пур унта вӑл пӗтӗмпе. Ҫавна вот ӑнлантарса парса ҫапла теҫҫӗ, но йышӑнма питӗ йывӑр. Ӑна нихҫан та манмастӑп, ҫурҫӗр иртсе пынӑ чухне шӑнкӑравларӗ, ҫурҫӗр иртсе ӗнтӗ. Питӗ ҫӗрле шӑнкӑравларӗ. Вӑл каларӗ, Ева Николаевна терӗ, тархасшӑн ан пӑшӑрханӑр, урӑх ҫак сӑмах ҫинчен нихӑҫан та нимӗн те ан шутлӑр, урӑх сӑмах ан шырӑр, терӗ. Ку вӑт чи кирлӗ сӑмах. Халь тем те калама пултараҫҫӗ, хурласа та, мӗн туса та. Ним те чунна ан ҫунтар. Вӑл ҫак сӑмах мана пӗрех йышӑнаҫҫӗ, ҫавӑн пек мана лӑплантарчӗ. Лев Николаевич, куҫару тенӗрен эсир хӑвӑрӑн нумай, нумаях тесен тӗрӗсех мар пулӗ, хӑш-пӗр хайлавсене хӑвӑрах куҫаратӑр вырӑсла. Хам куҫаратӑп. Хӑвӑрах куҫаратӑр. Вӑл мӗнпе ҫыхӑннӑ? Калӑпӑр, куҫаруҫӑсене шанманнипе? Вӑл ҫыхӑнна кун пек калатӑп. Тӗрӗссипе каласассӑн мана куҫаркаланӑ. Куҫарнӑ чухне вӗсем хӑйсен чӗлхипе куҫарса темле куҫараҫҫӗ. Эп вырӑсла куҫарнисене курнӑ. Пӗрре ҫапах та пӗтӗм мӗнене, пӗтӗм анса кайса шалти каламалла, шалти чи каламалли сӑмахсене, шухӑшсене ҫапах эп ӑна хам тӑватӑп. Ҫӗньял ачисене эп куҫарнӑччӗ, подсрочник туса панӑ. Подсрочник туса панӑ. Куҫарать Инна, вӑл Дружба народовра ӗҫлетчӗ. Вӑл вара мана шӑнкӑравлать, ҫав куҫарасшӑн ӑна вырӑсла. Но она не передается переводу. Я нашла только два-три места, где точно можно сказать, так по-русски не говорят. Оставить его так, в таком виде. Кӑна пӗр вырӑслах калапӑр, мӗншӗн тесен кӑна та куҫарма чӑвашла вырӑнлах мар. Ну, питӗ интереслӗ. Вара ҫав чухне каларӗ. Ну, вот такая ҫав пек хӑйне евӗрлӗ кӗнеке терӗ. Юлтӑр мӗнле подсрочник ҫав пек. Ӑна куҫарнӑ кайран. Ӑна камсем куҫарнӑ? Шведсем куҫарнӑ. Халь ӑна вӗсем японла куҫарчӗҫ. Ну, Япони халӗ мӗнӗпе калатӑп та подсрочник ниме. Вара мӗне кунта килнӗ вӑл лайӑххи кунӗсене. Год Масанори. Ева Николаевна, Геннадий Айхи пурнӑҫне, пултарулӑхне сирӗн пек ҫывӑх, лайӑх пӗлекен ҫын чӑннипе каласан ҫук та пуль. Мӗншӗн тесен эсир ӑна унӑн сӑввисем тӑрӑх кӑна мар, унӑн пурнӑҫне ал тупанӗ ҫинчи пек курса тӑнӑ, пӗрле пурӑннӑ, хутшӑннӑ тата ытти те. Ахӑртнех эсир пуҫарман пулсан 12 ҫулхи Айхи ҫырнӑ сӑвӑсем, калавсем паян вӗсем вулакан патне ҫитеймест. Ҫитеймест. Кӑҫал анчах нумай пулмасть унӑн ҫавра ҫулне халалласах тухрӗ пуль-ха ӗнтӗ ҫак пысӑк кӗнеке вӑл. Пысӑк сумлӑ кӗнеке тесе калас килет, мӗншӗн тесен ун пӗрремӗш утӑмӗсем кунта курӑнаҫҫӗ. Вӑл ҫав пек пулса тухать. Вот тата вӗт-ха вӑл тата вӗт вӑл сыхланса юлнӑ. Вӗсем вӗсене ялтан илсе тухма май ҫукчӗ. Эп илсе тухнӑ вӗт-ха вӗсене, чӑнахах та. Каласа хӑварар, Геннадий Айхи 12 ҫулта чухне хӑй алӑпа ҫырса кӑларса тӑнӑ журнал, «Хӗлхем» ятлӑ журнал, унта пӗрремӗш сӑввисене ҫырнӑ. Ну, вӑл мана тата питӗ тӗлӗнтерчӗ. Халь эп пӑхса ларать, унта сӑнӳкерчӗк нумай вӗт. Унта тет хӗрлӗ ҫӑлтӑр алӑпа ҫырса кӑларнӑ журнал мӗннисем тет, ҫав кружокӑн членӗсем. Ҫавӑнта пысӑк пӑхатӑп та, пӗчӗк хӗрача пур унта. Кам-ши вӑл? Вара эпӗ вӗт ку. Лешӗ питӗ пысӑккисем лараҫҫӗ унта, ҫав сӑнӳкерчӗк ҫинче. Сӑнӳкерчӗк ҫинче пӗчӗк хӗрача ларать. Каснӑ лартнӑ эпӗ, халӗ пӗрна пӑхапӑр, аттепе танлаштарса сӑнӳкерчӗк. Эпӗ вӑл, вара вӑл мана сӗтӗрсе ҫӳренӗ пуль. Ҫавӑн эп ларап унта. Тетӗхӗсенче. Ҫак кӗнекене уҫкаланӑ май эп те асӑрхарӑм. Ахальтен калмаҫҫӗ те вӑл талантлӑ ҫын пур енӗпе те пултаруллӑ тесе. Вӑл ӳкернӗ те унта. Ытти енӗпе те вӑл ӑсчах та пулнӑ хӑйне евӗр вӑл тӗпчевҫӗ те. Калӑпӑр, ҫакӑнтах эп ҫак кӗнекере вуласа пӗлтӗм. Айхи тени иккен вӑл Геннадий Николаевич Айхи чӑваш халӑх поэчӗ шутласа кӑларнӑ хушамат та ят та мар, вӑл сирӗн иккен авалтан килекен ят пулнӑ. Ӑна вӑл тупса чарса кӑларнӑ. Ӑна Осипов шыраса тупнӑ. Вот кӗнекине пӑхатӑн унта, унта тӗлӗнмелле сӑнӳкерчӗксем пӑхатӑн та, вара ку художник пулма ҫуралнӑ. Унтан пӑхатӑн мӗн ҫинчен пӗр пирӗн классик романӗ ҫинчен, ӑна вуласа тухнӑ вӑл. Ӑна вӑл хӑй валли ҫырать вӗт, вӑл калать. Ҫак тет, вӑл классик, вӑл калать. Ҫакӑнта икӗ сыпӑкӗ те кирлӗ мар. Ӑна кӑларса пӑрахмалла. Ҫак тет, ӑна ҫавӑнпа ӗненейместӗн тет, вӑл питӗ вӑйсӑрлатать. Вот вуниккӗре ҫав пек калать. Унтан пӑхатӑн, унсӑр пуҫне дневникӗсем пур, ылтӑн дневникӗсем. Унта вӑл калать, унта ӗнтӗ вӑл театр, пӗр пӗчӗк театр пур. Ку режиссер пулма ҫуралнӑ. Паллӑ вӑл пӗтӗмпе. Мӗнле вула, мӗнле вылямалла, мӗнле вылямалла маррине пӗтӗмпе калать вӑл унта. Вуникӗ ҫулта чухне. Аха, тӗлӗнсе хытса каймалла. Ева Николаевна, тепӗр чухне сире чӑн малтан ҫыравҫӑ мар, Айхи йӑмӑкӗ тесе калани те илтме пулать. Вӑл кӳрентермесе сире. Калаҫҫӗ. Ялан ҫавӑн пек калаҫҫӗ. Эп хӑш чух лайӑх-ши? Вара халь мӗн тӑвас-ха ӗнтӗ? Сӑмахран, мана пӗчӗккӗ чухне калатчӗҫ, ку Николай Андреевич хӗрачи. Халь Айхи мӗне, Айхи йӑмӑкӗ. Ну, мӗн тӑвас-ха пирӗн ҫавӑн пек пулсассӑн ҫемье? Ҫемьетенрен. Геннадий Николаевичӑн пӗлетпӗр, мӑшӑрӗ ун вырӑс пулнӑ ҫаплать-ха? Аха. Аха. Чӑвашсем аслӑ ӑрурисем те каланӑ те таҫта вуланӑччӗ те пулас. Енчен те чӑваш арҫынӗ мӑшӑрӗ вырӑс пулсан, вӑл шел пулин те чӑваш пулма пӑрахать тесе. Геннадий Николаевич Айхи пачах та ун пек мар. Пӗлместӗп. Хӑш, хӑш енӗпе калатӑр? Шухӑшлама, унӑн чунӗ чӑваш чунӗ пулма пӑрахать тесе, ун шухӑшлавӗ улшӑнать тесе, тавракурӑмӗ тесе. Айхи калӑпӑр. Чӑн чӑваш. Вара вӑл вилес умӗн вӑл вырӑсла манса кайрӗ вӗт. Чӑн-чӑн чӑваш. Вот чӑн-чӑн чӑваш. Ева Николаевна, паянхи калаҫура эсир хӑвӑрӑн кил-йышӗнчен кӑштах каласа хӑвартӑр-ха. Сирӗн ӗнтӗ Тетӗр камиккине питӗ аван пӗлетпӗр. Вӑл чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Николаевич Айхи. Тата эсир темиҫе асӑнса хӑвартӑр хӑвӑрӑн акӑр ҫинчен те, Луиза ҫинчен. Вӑл сирӗншӗн, ман шутпа, чи ҫывӑх ҫын паянхи кун ҫут тӗнчере. А вот Луиза вӑл эп ӑна вот шутлатӑп та ун ҫинчен нумай шутлатӑп. Паллах, вӑл мӗн калас, Луиза пулман пулсассӑн эп Библие куҫараймастӑм та пулӗ. Вӑл ангел пек вӑл. Луиза вӑл вот, ну, паллах, чи, вот, чи ӑсли тепӗ. Вот ҫав пӗрре те вӑл цивилизаци текени ӑна лекмен. Унӑн вӑл ҫак ӗнтӗ вӑл Мускавра вӗренсе мӗн туса хӑш-пӗр сӑмахсемпе эпир усӑ та курмастпӑр, маннӑ та. Луизпа калаҫнӑ чух сикет те тухать, тӗлӗнсе хытса каятӑн. Чӑвашла калаҫатӑр паллах унпа эсир. Чӑвашла ҫук, чӑвашла та вырӑсла та калаҫать. Ну, ҫавна сикет те тухать вӑл, тӗлӗнсе хытса каймалла. Унтан унта ҫав ӗнтӗ вӑл ҫав леш тасалӑх саккунӗсем пӗлӗмпе кӗрсе юлнӑ. Эпир ун пек мар. Суеҫтермест, вӑрламасть, мӗн тумасть. Ҫав вӑхӑтра питӗ вӑйлӑ характер сисӗнет унӑн. Унтан. Вот, сӑмахран, еш ман медведь на ухо наступил тес. Ман ҫав япала. Тетен те ун пек мар. Тӗлӗнмелле музыкальный. Вӑл ялан хутпа аппаланса, вӑл пиртен вӑрттӑн ӑна тете те пӗлмен, эп те пӗлмен, картина ӳкерсе. Ун темӗн чухлӗ картина. Вара ҫана пӑха пуҫларӑмӑр та тете кала, эпир ӑна питӗ юрататпӑр-ха та, тете ҫавӑнпа ӗнтӗ, тет, питӗ чаплӑ картина пек шутланать, тет. Атя кӑтартатпӑр та Игорь Вулха, пысӑк художник. Игорь Вулха кӑтартнӑ та Игорь каларӗ, тет, пысӑк художниксем те ҫак пек хура тӗспе усӑ курма пӗлмеҫҫӗ, чӑн-чӑн художник тенӗ. Вара халӗ ӗнтӗ вара вӑл хӑйне тыткалать художник пекех. Вара халь эпир унпа иксӗмӗр кӗнеке кӑларасшӑн. Ман хӳхлев пур, вырӑсла плач по брату. Сӑввисем манӑн, а вӗнен картинисене, ӳкерчӗкӗсене унне усӑ курасшӑн. Ӑнланмалла. Паллах, кӗтетпӗр ку ӗҫе те. Ева Николаевна, унччен вара тата темиҫе ыйтӑва уҫӑмлатас кӑмӑл пур. Эсир хӑвӑр миҫе чӗлхе пӗлетӗр? Калаҫма пултаратӑр миҫе чӗлхепе? Хутшӑнма пултаратӑр? Эпӗ хутшӑнма пултаратӑп, аванах калаҫма пултаратӑп нимӗҫле. Унтан эпӗ лайӑх ӑнланатӑп турккӑлла. Вырӑсла, чӑвашла урӑх ҫук. Ку чӗлхесене хӑҫан, мӗн тӗллевпе вӗреннӗ ятарласа вӗреннӗ? Вырӑсла ун пек вӗреннӗ, нимӗҫле, нимӗҫ чӗлхине ялах юратнӑ. Тата мӗн пулсассӑн ҫак ҫӑкӑр чӗлли ҫав пек премиелли хыҫҫӑн мана Дюссельдорфа. Гёте ячӗллӗ института хамӑн нимӗҫ чӗлхине якатма ячӗҫ. Вара эп унта ҫур ҫул пурӑнса нимӗҫсен килӗнче, нимӗҫсен мӗнпе, унта пӗр вырӑс сӑмахӗ те калаҫма май пулман. Вара эп тӗлӗксене те нимӗҫле кура пуҫларӑм. Интереслӗ. Ева Николаевна. Эп ун пек калаҫма пултаратӑп. Ева Николаевна, мӗнле шутлатӑр эсир? Мӗншӗн хӗрарӑмсем чунпа вӗсем пуянрах пулсан та, анчах та ҫыравҫӑсен йышӗнче хӗрарӑмсем шел пулин те сахалрах-ши? Ну, ҫаплах пулмалла пуль. Мӗншӗн тесессӗн хӗрарӑмсен мӗнӗсем, вӑл ҫавах та ну, поэтсем, пысӑк поэтсем пур. Хӗрарӑмсем. Хӗрарӑмсем пысӑк поэтсем пур. Ҫакӑнта темле темле сентиментальный теместӗп-ха ӗнтӗ вӑл. Пирӗн чунра пур темле ҫемҫелӗх темскер. Сӑмах, эп халь проза пирки калатӑп. Вӑл ҫавӑнта прозӑра вӑл, пысӑк прозӑра вӑл кирлӗ те мар. Вӑл кирлӗ пулсассӑн ӑна питӗ сайра усӑ курмалла тесе шутлап эп хам. Чӑвашлӑх ялта пурӑнать тесе хӑнӑхнӑ эпир. Ҫапла калатпӑр та. Хулари капмар кирпӗч ҫуртсенче чӑвашлӑх валли вырӑн пур-и? Вӑл ҫавӑн пек, вӑл ҫавӑн пек пулӗ, но ун ҫакӑн ҫине шутласа кайсассӑн питӗ унта, ну, кӑшт савӑнмалли пур вӑл, но унта хурланмалли, кӑшт хӑрамалли те пур. Вӑл ҫиелтен пӑхсассӑн питӗ лайӑх. Шоу пӗтӗмпе хушпусемпе, тевессемпе тухатпӑр йӑлтӑр-ялтӑр, а шалтамскер шалта хӑрушӑ вӗт. А вӑл аталанса пыма пултаракан япала. Час-часах пулатпӑр шкулсенче калӑпӑр е ача сачӗсенче те ачасене чӑвашла пек тӑхӑнтартаҫ те вара чӑвашлӑха аталантарап тесе шел пулин те чӑвашлӑх вӑл. Вӑл чӑвашлӑх вӑл теветпе хушпура кӑна мар вӗт-ха вӑл. А ҫӗр, ҫутҫанталӑк, апат-ҫимӗҫ. Вӗсем пӗтӗмпе пек пире чӑваш туса тӑнӑ вӗсем. Чӑваш, а чӑваш чӗлхи ӑҫта? Паллах, чӗлхе. Чӗлхе, чӗлхе пӗтсессӗн унта пӗтӗмпе пӗтет. Чӗлхе вӑл психологипе ҫыхӑннӑ. Психологи те улшӑнса пырать. А чӑнахах та, вара эп ӑна мӗн туса ҫитрӗм пӗлӳ, тӗлӗнмелле чӗлхе. Вара эп ӑна шутларӑм, ӑна Библи куҫарма, Библиех валлиех тунӑ пуль терӗм. Унта куҫарма май ҫук, вырӑн ҫук, пурте пур унта, пурте пур. Пире пистерчӗ чӑваш чӗлхинче ҫӗнӗ орфографи. Эп мӗн чухлӗ вулап вулатӑп та, тет. Куҫ кӗске умӗнче тӑрать, эп урӑх вулаймастӑп. Айхи те калать, вулатӑп та эп урӑх вулаймастӑп тетчӗ. Вӑл питӗ пистерчӗ чӗлхене ҫак япала. Шевленте. Вӑл питӗ хӑрушӑ япала тесе шутлап эп ӑна. Чӗр ҫинче пан улми выртать. Мӗн япала вӑл? Уйрӑмах тарӑхтараканни ҫӗр-шыв сӑмаха уйрӑм ҫырма пуҫлани. Ҫӗр-шыв. Унта ҫут ҫанталӑк, ҫанталӑк, ҫут ҫанталӑк иккӗшне сӑмахран мӗне ӑнлантарас пулсассӑн ҫут ҫанталӑка пӗр-пӗр ют халӑх ҫӗнӗ вӗренет пулсассӑн пӗр йӗрки кунта пулсан ҫут светлый, хороший погода пулса тухать. Хӑрушӑ. Вот вӗсем питӗ эпир ҫавна шутлап та эпир айӑплӑ вӗт-ха. Эпир ҫавна ҫак орфографипе асапланатпӑр. Ҫавна аран, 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 аран халь мӗне терӗ, кӑшт урӑхларах пулать пуль. Кӑштах тӑна кӗртсе пыратпӑр пек туйӑнать-ха. Ева Николаевна, ҫапах та кулянмалли пур эпир пӗлетпӗр, шухӑшламалли пур тата нумайрах ӑна та чухлатпӑр. Малашне, малаша пӑхсан чӑваш халӑхне мӗн суннӑ тата мӗн сӗннӗ пулӑттӑрччӗ эсир? Чӗлхесем пӗтсе пыраҫҫӗ. Миҫе чӗлхе пӗтесси паллӑ. Пӗтӗмпе ҫав енӗ сулӑннӑ. Вӗсем пӗтсе пыраҫҫӗ чӑнахах та. Терӗ сирӗн чӑваш чӗлхи сыхланса юлать вӗт. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ҫавӑн пек. Библие куҫарнӑ чӗлхе нихӑҫан та пӗтмест. Эп ҫакна аса илеп те мана вара калап, чӑнахах та ҫав пек терӗм, пирӗн чӗлхе пӗтмелле чӗлхе мар тетӗп. Вот ҫав пек. Эп ҫавӑнпа ҫеҫ хама йӑпататӑп. Тӑван чӑваш халӑхне вара чӗлхине упрама та, йӑла-йӗркене аталантарса пыма та турӑ пулӑшса пытӑрччӗ. Тавтапуҫ Ева Николаевна паянхи ӑшпиллӗ те усӑллӑ, кӑмӑллӑ калаҫушӑн. Сывлӑх сире, турӑ пулӑшса пытӑр. Пурсӑра та. Тавах сире. Пирӗн паянхи кӑна чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи, куҫаруҫи Ева Николаевна Лисина пулчӗ. Тепӗр тӗл пуличчен аван пурӑнӑр.